saluang si anak sapat. Timbul tiga lam, menyalam-nyalam. Namun kita hanya berdapat berdahulu kita mengucap salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahana 'anil nazari ila al-ma'asi wal muharramat. Fayudkhilu man ata'ahu ila al-jannat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Rabbul ardina was samawat. Wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadin al-amiru bi jami'i af'ali ta'at. Allahumma fassalli wa sallim wa barik wa 'azzim wa karrim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumil ma'ad. Amma ba'd. Nah, wayah ini banyak kalau kita temui itu pemuda yang hendak hijrah. Hijrah itu nang kayak apa gerang? Hijrah itu sama kana orang hijrah pas masa Nabi itu atau pas hijrah zaman now ni belain dah. Nah, jadi hijrah pada masa Nabi itu hijrah fisik. Jadi berpindahnya tempat kita berdiam. Kita ini berdiam di Tanjung Baganana, berpindah ke Muntai. Itu hijrah pada masa Nabi. Namun hijrah pada zaman now nih kita tuh berpindah dari moralitas yang kacau, moralitas yang kada sesuai lawan syariat Nabi Muhammad nih. Kayak apa aja coba contohnya. Kita nih kepada muslimah, kita nih kada muslim tapi kada lalu mencerminkan tanda-tanda muslimnya tuh kada lalu muslimah berhijab tapi meletakkan paha. Maksudnya tuh selawarnya tuh kantat. Muslimah berjilbab tapi bajunya kantat. Nah, jadi kita ini berhijrah dari moral-moral atau akhlak-akhlak yang jauh dari syariat Nabi Muhammad SAW. Nah, di antara hijrah itu menjaga pandangan. Nah, ini pas bener lu lagi ngaji tafsir Jalalain surah An-Nur ayat 30. Sebetulnya ada dua ayatnya, tapi ayat 30 kesalakian, ayat 31 kesenginian. Ulun bacakan satu ayat gini dulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَلِكَ أَزْكَى لَهُمْ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Qul, padahkanlah ujung belajar tuh. Qul ini mukhatabnya itu siapa? Yang dipandiri Allah itu siapa di sini nih? Qul ya Muhammad. Padahkan wahai Muhammad. Lil mu'minina. Gesan orang-orang mukmin lakian benar. Yaghuddu min absarihim. Untuk menjaga pandangan, menjaga penglihatan bahannya lakian. Amma la yahillu lahum nadharuhu wa min zaidatin. Napa-napa aja nang kada boleh dilihati. Napa-napa aja coba nang kada boleh dilihati. Itu banyak aurat. Habis itu apalagi bini orang. Bisa kada boleh lihat bini orang boy. Nah, ini banyak benar yang sudah ada besi dalam punya masih juga dilihati. Jangan kayak itulah kita hijrah tuh berbujur hijrah masuk. Apa ujar Al-Qur'an tuh? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Apa artinya? Oh, orang-orang muslim. Ya ayyuhalladzina amanu. Oh, orang-orang mukmin. Udkhulu fis-silmi kafah. Amun masuk Islam tuh bujur masuk Islam. Amun bercampur 7 orang. Jangan hendak mandi itu betisnya aja. Amun hendak mandi itu bercampur sekaligus. Nah, seawakan mulai betisnya sampai kepalanya. Itu namanya masuk Islam kafah, secara menyeluruh. Udkhulu fis-silmi kafah wa la tattabi'u khutuwati syaitan. Dan jangan sesekali buan pian turutin apa ujar setan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya syaitan itu jelas sudah musuh kita selama-lamanya. Tahu kalau kisah kayak apa Nabi Adam Bahari dijerumuskan oleh setan, oleh iblis. Nah, kembali lagi ke topik kita dari menjaga pandangan. Amma la yahillu lahum nadharahu wa min zaidatin wa yahfazu furujahum. Dan padahi wahai Muhammad, lawan gesan orang-orang mukmin tuh nah menjaga juga lawan kemaluan mereka. Amma la yahillu lahum fi'luhu biha. Napa-napa aja nang kada boleh, napa-napa aja nang diharamkan oleh syariat untuk melakukannya. Apa aja coba? Zina di kelamin ini. Ada yang ngarannya onani. Anak muda tuh kada aneh sudah mendengar onani. Tapi mungkin ada bahasa lebih yang baru, tapi orang kada tahu, Bang. Nah, kayak gini harus dihindari. Karena bukan hanya dari syariat aja, dari segi kesehatan juga kada baik kayak ini nih. Onani nih dari segi syariat itu sama lawan menjinahi tangan. Kayak apa coba menjinahi tangan? Pertanggungjawaban kayak kalau kita di akhirat. Belum lagi dari segi kesehatan. Ketika orang sudah mulainya itu mengocok onani sekali aja, itu kan ini berlanjut-lanjut sampai bisa jadi kada kau berdiri lagi itu. Nah, jadi sudah terlalui masa-masa itu, jangan lagi diulangi. Bagi yang belum melakukan, jangan hendak mencucu bayi, kada baik sudah. Nah, kembali lagi tadi hijrah itu. Dengan kita menjaga pandangan, pertama kita bisa terjauhkan dari perbuatan-perbuatan maksiat. Apalagi kalau kita ini nyaman benar mengakses, mulai dari pornografi, kekerasan, kita kalau melihat tanpa sensor di sana. Makanya TV ini berusaha benar menutup-nutupi sensor. Soalnya kenapa? Moralitas di akhir-akhir kita ini itu terlalu jatuh benar sudah. Sedikit bahasanya ke situ. Bahasanya tuh bau porno. Kada lalakiannya aja, bininya juga sudah. Wah, ini kada kawa dipercaya lagi sudah. Makanya paguruan ulun tuh lah, padahal kita nih amun lagi haji itu kada boleh pakai niqab, kada boleh pakai cadar. Saking takutnya dari fitnah akhir zaman, itu beliau perintahkan anak-anak perempuannya untuk memakai cadar. Kenapa? Saking ganalnya fitnah ini. Kada tahu kita kenapa nama gaul di sana. Timbul ada sah jadi hajinya daripada kejadian kayak itu. Nah, ini kita tutupi tadi tuh, beliau tutupi anak-anak beliau makai cadar, padahal kada boleh. Tapi kada masalah Bang itu, soalnya kalau aja dibayar. Nah, jadi perbuatan menghindari, menjaga pandangan, memelihara kemaluan
itu azka, lebih suci. Jadi suci gesan-gesan orang kita tuh. Nah, ai khairun, atau lebih baik, lahum, bagi bubuhannya. Innallaha khabirum bima yasnaun, sesungguhnya Allah Maha mengetahui dengan apa aja nang bubuhannya gawi. Bil absari wal furuji, nah kenapa aja bubuhannya gawi lawan pandangan buahnya atau kelamin buahnya. Fayujazim alaihi, nah situ ditegaskan oleh Imam Jalaluddin, fayujazim alaihi, maka kelak akan dibalas. Misalkan pandangannya baik-baik, dibalas yunang baik-baik. Misalkan memandang ulama, itu rahmat turun. Habis itu atau menjaga kelaminnya, itu bagus gesaninya, bagus juga karena dipandang oleh Allah. Kenapa gerang? Syariat nih ada ancaman, ada juga kabar gembira. Karena manusia tuh harus seimbang kadarnya itu. Ada rasa takutan, ada rasa berharap. Jadi kayak pegadang itu tuh. Jadi Imam Ghazali menggambarkan tuh kamisli janahen, seperti dua sayap. Kamisli janahen litair. Jadi supaya seimbang kita tuh hidup, ada rasa takut lawan berharap. Makanya di sini bukan menakut-nakuti. Kalau menakut-nakuti itu kada boleh di syariat. Pernah ada seorang dai, ini nih berdakwah tuh menakut-nakuti orang aja gawiannya tuh. Kada boleh masuk neraka kayak kamu, hendak dihukum kah? Sebujurnya salah menyampaikannya. Boleh aja kita menyampaikan ancaman. Kan di Al-Quran juga dipadahkan ancaman-ancaman, bahwasanya azab Allah itu pedih dan yang lain-lainnya. Tapi harus disimbangi dengan harapan. Masa buat kayak aku semua mau maksiat mah, diampuni kada aku yuk. Nah, amung kada ada rasa berharap dari itu, jalan sudah. Kayak generasi kita nih, nah sudah jauh benar, sudah melintasi likak-liku kehidupan, kada jelas tujuan hidupnya. Akhirnya pas hendak tetamu sudah kayak kisah nang membunuh 100 orang. Orang ini pembunuh, 99 nyawa sudah dibunuhnya. Akhirnya nih anak berpikir hendak tobat, datanginya ke satu ulama. Lu ini adakah kesempatan masih tobat ya? Ulun sudah membunuh 99 orang. Nah, kada tahu aku dia. Kan bisa lagi gitu bukan di dalam malaikat Mikail. Noh, timpasnya lagi. Ya kalau galau ya 100 tuh dibunuhnya, jalannya pulang. Jalan datang mau pulang lawan ulama. Kan ulun ini membunuh 100 orang sudah. Adakah kemungkinan ulun diampuni dosa oleh Allah Subhanahu wa taala? Nah, di sini sekalinya dapat hidayah itu. Jadi, ujar ulama tadi itu, wahai pemuda, kamu hijrah. Hijrah ini apa? Hijrah fisik dan hijrah moral. Sekalinya laki ini kada ketujuh membunuh aja, itu ketujuh ngarannya minum-minuman, ada juga berjudi. Awal-awalnya dari mana jarang? Pasti juga ngarannya pandangan. Ya kalau bagaimana kisah Nabi Adam bahari itu? Karena pandangan juga. Nah, kita buliki dulu kisah tadi pemuda tuh kayak apa. Habis ujar ulama tadi itu dipadahi ikam berhijrah, hijrah awak, hijrah jasad loh, hijrah moral. Artinya tuh jangan lagi ikam gawi, ikam tinggalkan, ikam bertobat, ikam minta ampun. Kada lagi menggawing itu. Oh, ikam pindah juga tempat ikam bahari di mana bagana. Nah, misalnya bagana di Tanjung. Nah, pindah dulu aja ulama tadi tuh. Akhirnya pindah pemuda ini. Nah, kada lawas dari itu tuh
sekalinya meninggal orangnya. Akhirnya di situ ada perebutan antara dua malaikat. Ada malaikat yang hendak menyambutnya paksa, artinya su'ul khotimah. Ada juga datang malaikat rahmat. Terjadi debat di sana tuh. Yang ini 100 orang sudah membunuh, kadanya sudah bertobat ya. Akhirnya dibawa ke malaikat lagi yang lain, dijadikan hakim antara dua malaikat ini, siapa yang mujur. Nah, ujar malaikat hakim nih, hitung langkahnya aja. Dihitung lawannya membunuh tadi tuh, habis pada 100 sudah. Akhirnya selamatlah laki-laki tadi itu. Kan berkah hijrah aja kawainya husnul khatimah. Nah, kesimpulan dari ayat 30 surah An-Nur ini, kita dianjurkan menjaga pandangan, melihara kemaluan, supaya kada dapat kejadian-kejadian tadi tuh. Nah, di sini ulun lain paragah pintar, lain paragah bisa juga, lain paragah suci. Tapi amun ada salah, mohon dimaklumi. Soalnya itu dari ulun sendiri dan diberitahu. Soalnya kada tahu ulun salah di mana yang mau kada pian beritahu ya kalau. Nah, sekian. Ini aja yang kalau ulun sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.